এখানে কিচেন রুম থেকে সিলিন্ডার যা ছিল, এখানে বোধহয় সিলিন্ডারের পাইপটা লিক করছে। এর ফলে সম্বাস দিতে গিয়া আগুনটা ধরছে আর কি। ও, কয়টার দিকে হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনাটা আমরা তো খবর পাইছি প্রায় তখন মোবাইলে ফোন আইছিল, এখানে লোকাল যে আমরার স্টাফ আছিল তাইনে ফোন করছে। প্রায় ক্ষয়ক্ষতি কিরকম হয়েছে? মানে? ক্ষতি? 9টা 24-এর দিকে আমরা খবর পাইছি। ও, ক্ষয়ক্ষতি কিরকম হয়েছে কিনা? ক্ষয়ক্ষতি বেশি না, একটা কড়াই হইছে, নষ্ট হইছে। আগুনটা? 3-4 হাজার টাকা লস হইছে। এই জায়গার নামটা? আশারামপাড়া। আগুনটা নিমাইছে নাকি? আগুনটা? আগুনটা অলরেডি নিভা গেছে গা, এখন সিলিন্ডার, এমনি গ্যাসটা লিক হইতাছে, তো এটা এখন চেঞ্জ করতে লাগবে। আচ্ছা। সিলিন্ডার এক্সপার্ট যারা আছে, যেখান থেকে আনছে, এখানে আবার এক্সচেঞ্জ কইরা তারা দিয়া দিব এটা। এটা কোন ব্লকে আন্ডারে আছে? কোন ফায়ার সার্ভিসে আন্ডারে আছে? করমছড়া মনুতে, মনু ফায়ার সার্ভিসের আন্ডারে। আচ্ছা, ঠিক। ইয়া লাগবো, মুখটা লাগবো, মুখটা লাগবো। ইয়া লাগবো, একটা কিছু হলে গায়ে দিয়ে দেন। চুলা তো বড় চুলা না, আগুন তো বাড়ায় উঠে, ওই তে লাগিয়ে আছে আর একটু। কিচেন রুমে নি লাগছে। Lai? O, gas burst wnglaio, gas. Bo jaga gas burst wng? Thapa gana o. Nwng moi ngo center ni bung? Asram Para. Hwnkhe bahai khe wngkok laikha, tam khoti wngkha nini aro? O, khoti le wngma le bisi wngliya. Tam tam? Bucket kaisa, korai kaisa khamkha, tai le pipe khamkha. Pipe, gas ni cylinder ni pipe kaisa khamkha. Bwtwi khe hor nangkha bo? Thapa o pipe tikhe hor nangkha. Norok khe, wngo ki gas bai da khichuri song? Gas bai songmani no. Kusung song tongo, tini se hai wngo. Hwnkhe wngo khichuri songwi tongphuru wngo kha ta, hor nangkha ta? Khichuri song tongphuru hor nangkha mani. Songwi karina se naijak mo. Hwnkhe bahai khe bwthar laikha? O parani borok khaiwi, bosta rok kisi khaiwi. Borok bwtharwi rwkha. Hwnkhe o jaga kunu wngo fire service rok phaijak da? Phaijak. Borok phai kunu wngo bwde bwtharkha? Hor bwtharwi se paikha. Hwnkhe o center ni bumung khai? Asaram Para. Mo bo IC, bo wngo block ni under o tong? Monu. Monu block. Tam tamo khoti wngkha nini odo? Khoti tamo seleng liya bisi. Bwtharwi. Bucket kaisa nosto wngkha, hwnkhe korai rok wngkha, taile mwsa wngya. Tini student rok to tongo o jaga o? Tongbai, jotono chwrai rok khichuri nana hwnwi tongbai mani ko. Muna naitwk twi ta chwrai rok bo tongo, buma rok bo tongo, jotono tongbai. Hwnkhe khichuri charwi manliya ta bongno? Khichuri rok charwi manliya, o tak jotono khambaijak khichuri rok. Koijon aro student rok tong? Ani oro student 30 jon tongo. Kuno khoti wngliya na? Kuno khoti wngliya, bucket rok ekta khoti wngkha. Hwnkhe tamni bagwi hor nangkha na abo norok tam hinwi chong? Tam khai, tamni bagwi hor rok nangkha na? Ki gas leak tongo na ki tamo? Pipe bai, pipe gana o wngo kisa. Thapa bai cylinder ni pipe tongya da, o pipe o hor nang thangkha bo, pipe hakchal khai miya gana gana wngo. Haini bagwi. Gai pipe twi da hor nang na ki? Pipe twi no, o thapa ni pipe twi, o pipe bisi kaham ya, pipe khe plastic pipe hai o. Obo ki wngo sorkar ni hoite ma man da? Sorkar ni hoite chwng gas mai mani. ICDS center o joto joto man baijak. Hwnkhe o pipe hamya ni bagwi da mai wngo hor nang mani kwlai? Pipe kisa hamya. Hwnkhe sorkar no tamo sana muchung, o pipe, ote hai pipe rok riya tongkhai de chanai?